Ai, goedemorgen. Benny Miranda, mi kisi yu boskopu, mi yere fa yu taki. Yu bali, mi moo so bali fi yu bali Sniper a de. Ma Sniper seefi o bali yu a wan sani o, Benny Miranda, ya mi e howpu yu yee enke fa yu wani mi yee. Benny, yu e taki sani, yu e taki sani. Ma yu si Damba, Damba mofu di yu go suku de. Mi á o koli, Damba o fon yu. Benny, Damba o fon yu. A moi tapu alsjeblieft anga Damba, bigin anga wan taa sama, ma Damba di yu bigin anga en de, a o gogo fon yu ye. Yu á mu taki mi á be bali yu, mi ná o poi yeepi yu. Oké. Ja, mensen, goedemorgen. Mi e bari ala sma odi. Mi hoop dati wi alamala e meki en bun anga nen fu Masra Gado. Na Gado nen wi e kari, na Gado nen wi e begi, na Gado nen wi e kari ala dei fu a kan yeepi wi fu bestuur a kondre disi bun tapu wan leti fasi. Baala Sniper, mi kisi yu boskopu, èn mi gi yu daa san yu taki. Èn na leki fa mi taki kaa dati, yu, mi anga yu, a boli un mu boli nyanyan da un e nyan. Bika mi anga yu a famii, Sniper. Yu na fu Diitabiki, miseefi a fu Diitabiki. Lady IR, mevrouw Irma, mi anga Lady IR, mevrouw Irma seefi na famii. Volgens mi, baala Sniper, mi anga yu, mi á sabi sama a gaanwan. Mi anga Lady IR Irma, mi á sabi sama a gaanwan. Ma ala u tu man, ala u tu sama mu kai mi omu, mi denki. Mi á sabi, mi no de zeker, ma mi denki na omu mu kai mi. Sniper, yu anga Lady IR, yu anga Irma. Baala Sniper, meneer Sniper, yu de na ABOP wan tijdje kaa, nooit mi taigi yu wan sani dati komoto na ABOP kon na yu omu of so, mi nái bemui anga den sani dati. A taa pikin nefo fu mi dape, Obed Kanape. A man de na omu a mu kai mi. Omu a man dati mu kai mi, a den famii fu mi meki a man dati. Obed Kanape seefi, a man de na ABOP dape wan tijdje kaa. Nooit mi taigi a man wan sani dati a man mu komoto na ABOP. Mi nái bemui anga a sani dati. Mi nái go puu sama na partij. A sani de mi nái bemui anga en. Ma baala Sniper, mi yee san yu taki. Èn mi kisi a boskopu fu yu san yu taki. Ma a baala di den e kai Damba, mi kisi en moi. A no tide Damba e klets mi. A no tide Damba e fuufeli mi. Nooit mi piki en. Ala den bewijs mi abi. Ala den bewijs mi abi. Pe Damba be e klets mi. Ala den screenshot, ala den bewijs mi abi. Mi blokeri en, a meki taa account a kon baka. Mi blokeri en, a meki taa account a kon baka. Mi blokeri en, a sende begi mi, mi unblock en, mi poti en baka. A pasa 3 yali langa di Damba be e klets mi. Baa Sniper. A pasa 3 yali langa di Damba be e klets mi. Mi na wan man, mi yere san yu taki, Sniper. Yu taki ya, Damba o fon mi, disi anga dati. Mi nái feele Damba. Ma mi nái feti a staati. Mi nái feele Damba èn mi nái feti a staati anga no wan man, mi nái feti a staati. Mi a no den ABOP'ers. Efu Damba wani, efu Damba wani, da a satra di e kon dya, da a man kan organiseri wan sani a ini Nes. Da mi anga a man e go a ini a linga a ini Nes. Da mi e soi a man taki, a sani di yu taki, Sniper, a sani di yu taki, Damba o fon mi. Meke Damba organiseri wan sani a Nes. Da mi anga a man e go a ini a linga a ini Nes, één tegen één. Da mi o soi a man wan sani. Meke a organiseri wan sani a Nes. Da wi e go a ini a linga na Nes, één tegen één. Da mi e soi en wan kawlo sani. Ma mi nái feti a staati. Mi na wan man, mi nái feti a staati anga no wan man. Mi a no ABOP. Mi a no ABOP'ers. Mi a no den criminelen fu ABOP. Mi nái du a sani dati. Dus baala Sniper, mi yee san yu taki, èn mi gi yu daa san yu taki, ma Damba, noiti wan dei mi nái feele a man dati. Na tide Damba be e klets mi. Na tide Damba be e fuufeli mi. Mi taigi yu, èn mi o herhaal en baka. Mi nái feti a staati anga sama. Efu Damba wani, da a e go melde inspecteur. A man mu melde inspecteur taki a e challenge Benny Miranda, da wi e go a ini a linga na Nes, Dan mi anga a man e go fii wan sani a ini a linga na nes. Dan mi e sori yu taki damba, mi nái gi en 3 minuten. A man e pee karateman, a e pee fetiman, a e pee ogiman. Mi nái gi a man 3 minuten. Meki a organiseri wan sani. Damba, yu mag organiseri wan sani. A satra di e kon dya, go meld inspecteur, dan yu mag organiseri wan sani, dan mi anga yu e go a ini a kawlo linga na nes. Dan wi e go dape, dan mi o sori yu wan sani. Èn dan yu no mu kon 20 man tegen wan man, want a so wi e feti anga kawlo. Te wi e go val sma aan, dan wi e go 20 man tegen wan man. Yu mu kon één tegen één, dan wi e go a ini a kawlo linga na nes. Ma yu mu go taigi inspecteur, go sori inspecteur taki yu o go fii wan sani anga Benny Miranda, dan wi e go a ini a linga na nes, dan mi o sori yu wan kawlo sani. Mi nái feti a stati. Sniper. Sniper, yu na omu yu mu kai mi. Di mi kai yu nen na fu ogii. Ma a boskopu di yu sende gi mi, taigi Damba taki, taigi Damba taki efu a wani feti anga mi, efu a wani fon mi, meki a organiseri wan sani a nes, dan mi anga en e go a ini a linga na nes, dan mi o puru kawlo gi en. Èn dan meki a kon één tegen één, dan mi o sori en. Damba, a man doo na pe a mu doo nownow. A no tide ai, a no tide Damba e pee ogiman. Damba, yu mag organiseri wan sani na nes. Organiseri wan sani na nes. Dan wi e go één tegen één. Ma yu mu melde den skowtu yere. Yu mu melde den skowtu, yu mu melde inspecteur. Tamaa tamaa den man no mu kon teke mi taki ya mi booko sama ana, mi booko sama futu, mi booko sama neki. Den man no mu kon teke mi sowtu fu a sani dati ede. Dus baa Sniper, taki anga Damba, meke Damba go teke wan vergunning na inspecteur, taki a feti dati mag feti, dan wi e go na nes, dan mi o sori a man wan sani. Damba, na tide mi e lulu en. Na tide mi e lulu a man dati. A man pasa 3 yali langa a man mi. A pasa 3 yali langa di a kawlo Damba a man mi. Noiti mi piki a man. Noiti mi piki Damba. Damba go organiseri wan sani. Go teke vergunning na inspecteur, dan wi e go a ini a linga. Go teke a vergunning, dan wi e go. Mi nái feti a stati. Damba, mi nái feti a stati. Go teke wan vergunning na inspecteur, dan wi e go a ini a linga na nes, dan mi o puru kawlo gi yu. Baa Sniper, mi gi yu dan, tan bun. Efu yu abi wan moni fanowdu, bel mi. Volgens mi, a omu yu mu kai mi, Sniper. A omu yu mu kai mi, mi denki. Ai. Oké, groetjes, bye bye, ciao.